Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Intay ibasa ti Colosas, Kapitulo 3, versikulo 21. Amma, di yu pagsakitan tinakam dagiti anak yu tapno dida maupay. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Bay ka man dito, Nathan. At naparamid ko ka. Ano ba dyan, tatang? Punagam dagiti nakasako anatan. Tayawid mo iti balay. Tatang? Ne, di mo ibaga, di mo kabailan na bagkatan dagita. Nagdadakkel mat asa ako santo na punpun, no? Sapay adayo iti balay. Awanan ti adu pa asao. Ah? Ala, sikan ti makam mo dita. Sigurado masaan ang magasgasan dagito'y anatay. Tapno saan daman rin abaratay. Inakaon, tado magasak pa iti ayan ti kumpare. Tatang? Sumangputag tulagan niya balay kat di mo pa naibunag dagita anatay. Agsagana ka kanya. Ada ako, nanang. Ne, apay asikatin ang bagkat kadagitaan at ang anak ko. Sapay nagdadakkelas ako. Iso tibili ni tatang. Nadyak mo't agtungpal. Amang ano kabilon nak. Kat sa dinumanan tinapanan ti amam. Iti ayan ti kumpare na ka, no? Aglablab o sandaya at tao. Agasam, amuna ang nagdagsan ng impabunag na latakan ka? Bayan yun, nanang. Ay na anak ko, di mo pilitin abagkatan no di mo kabailan. Gudwa lang. Amang ano magasgasan dagiti natang. Kat kaungot nak ni tatang. Sana bale, siyak ti makaam mo amang ipalawag kan kwa na. Tulungan ka man laangan, tapno ibunag ta amin ang dagita. Rabiin, yung adupay ka di tinatang nga ibunag yun, anang? At dapay talo asako, anak ko. Ay, panagkunak. Mamitlo kami pa'y nga agbunag iti atim. Nasken nga min agudwaan mi tilinaon ti may sa asako tanadagsen. Tulungan kayo, nanang. Saanen? Aramidem kit din no anya ti maaramid dito'y balay. Tainton makabunag kami, mangantayon ton. Sige nga rod, nanang. Nagsakitin ti bagbagik, nanang. Ano sampay anak ko? Nasken ama isang putad dito'y anatan iti balay. No apay mo't ngamin asa na tumulong ni tatang, ah. Ay na, jak ammo iti dayjay nga amayo. Ala, no di mo kabailan na bagkatan dayta. Kisayam laangan. Saan na, nanang? Anong saklangan? Amo ka na bambanog kayo muton? Sigurado ka, anak ko. Wala, nanang. Agi na naaktulatan inton makaawid ta. Ay, pasensya kan, anak ko. No nakaturpusak ko maiti panagadal ko. Adda kumamat na saya at trabaho kita. Saan nyo kumamapadasan ti kastoy arikat? Di yun pabasulon ti bagyo, nanang. Saan nakapagturpos kayo, kat naadaan kayo itinatalgad at trabaho. Amangan mo saan ani tatang agardinero tinasawa yaw. Kahit saan mo't ada kami tinagbalin nga anak yaw. Ayun na niya. Mala, tumakdar ka nga roden di tatagawit nan. Mabisina kon. Ituloy tanton tagistorya iya balay. Apay akas ta tilangam, Nathan. Nagsakit nga ron ti bagbagik manang rin, ah. Kat agpamasahe ka kini nanang, ah. Saanon? Nabambanog ni nanang. Jakat adisturbon iti panaginanana. Ay, no apay mo't ngamin akas kinitatang pailaang tinaasawa ni nanang. Ha? An nga ni apagbalinan na tayo ababaunan. Uy, di ka agsasaw iti kasta manang. Katput no mo ta. Kunamlano asino abos. Ha? Nagado ti papaaramid na. Ngam saan mat at tumulong. Ala, agtitinulong tayo latan, manang. Apay nga itaka lang agawid. Kan sa dinuman ang tinaginuman nyo. Awan bibiyang mo. Asawa ka lang. Anya? Haglisi ka dito dalang ko. Sombre ka. Kaya ko tagi na. Unay kan, Oscar.
Day talag barbar tekan agi babaon tar aramidam. Kasla babaunan ti pangibilbilangam kada kami. Nagkadulagi din na sasawam dito. Aglesi ka dito, no? Di mo kaya tartalugag na tarubam, ha? Anya? Lakay. Nakaring ka din ni Nathan. Apay man ni Nathan? Imbagagan ko na ngayon ayadan na abagkatan dagiti natin ko. Tapno sana magasgasan. Ngaman niya tinaramid na. Nagasgasan dagiti natin. Ay nalakay, di ka kadi agong ungat. Iba gamitin na sayaat. Datang ka na talaga ti ulo tayo dyan, Nathan. Apay ngamin nga impabunag mo kankwana. Kat amom anadagsan. Una! Tapno damot serbina diti balay. Saan mo't amabali na pakpakan naglatan? Di kag sao iti kasta. Ang mga numaupay ti anak ta. Anya ko maaga po, maupay, katpod nubat? Nathan! Agring ka dito! Uy, agtala ka. Ay! Nakababaing kadagiti ka aruba. Inayabandak ka no, tatang. Apay ka di. Yeah! Alay ko, apay ngagsipat kayo ngay. Itay pa ngay ayaban ka, ha? Apay nagbayag kang umay, ha? Tatang, Kalwasa, saan ka di ngayon bagagkan ka? Nga ang nadamdagiti natang? Apay anagado tinagasgasan na natang, ha? pasensya kayo, tatang. Jack Ingagara. Pasensya, pasensya! Apay, maigatang tayo ka di, iti kanan tayo dahi ta pasensya, ha? Talaga nga wan sir-bim nga ilanak! Nag-impaki ka mat, Nathan. Sa dino ti papanam. Mapanak iti ayan dalola kan lolo. Apay ka di manan. Kaguranak kami ni tatang. Kanjak ipilit ti bagik dito'y balay. Amo ka din ni nanang ti maipapan iti daytoy? Ibagak to ah. Ang mga no saan nga umanugot ni nanang iti daytang aramidam. Oras saan nga umanugot, pumanawak. Asino nga hindi tumulong kini nanang no pumanaw ka? Sikan ama lang. Agan-anad kayo dito'y ananang. Saan mat amasa pula pumanaw ka, anak ko? Kapong tutnak mat akanayon ni tatang. Isungad ada maupayak. Kanjak ipilit ti bagik dito'y balay. Pakawanam ko man ti ama, anak ko. Di nala siguro na kontrol ti bagina. Maamatak nanang. Ang nasaysayat na pumanawak pa'y laang. Sa nabalay, tayo jayak mat ayan dalola kan lolo. Ala, no saan kan amalapdan? Kat no day tati desisyon mo. Agsingsingpet ka nga rod ijay, anak ko. Uwan nanang. Sa nabalay, tawagan kay to? Daytoy, ala. Igatang mo iti merienda iti dalan. Saan nanang? Asidag lang mo ti balay dalola kan lolo? Kat no may isang oras sa pagpagnaan, sigurado ang mabisinan ka. Nagbalo nak nanang. O sige, agrobwata kung tamang ano sumangpad ni tatang. Kita ang bando asino ti sumungad, lakay. No sana nga kamalikit ni Nathan day ta. Bakit? Day, anya nga iti umay na ibaga. Na, damot awit na adakal abag. Ay, mga no pinagsasawan man ang ti amana. Kat naupay, akas idi na palabas atawan. Naglablabas nga minan ti amana. Jakman amon o apay akas jay ti amana. Ken, apay nga takas jay ti nakay batugan ti anak ta. Ay, jak basong batan day talakay. Ala, urayan ta makadanon dito iti apo ko ta. Day, agkapi-kapay apok. Agyaman nak lola. Si kakadilaan ti may nagpasyar. Uwan lola. Ay, ako uray ka. Naan-ano tarupam. Kinabil ka di manan ni tatang mo dayta. Kuwa lola. Husto saan ka day? Apay ko makabilin nak ngay. Ay, uray di mo ambok ti ugali ti amam. Sipod pa iday. Kanayon nakakabilan day jay. Kinapod na lola. Maupupay akong kadagiti ibagbaga ni tatang. Kung uray nagdagsin at trabaho kat ipaaramid na kanya.
Anton kuan, ibaga na nga awan sir-sirbik ngayon anak. Uray kasta ti amam. Ikararagan tayo latapok. Agnakam tumutlaang. Ano pa ingay? Ti Diyos laang ti makaamuno kaano, apo. Nitan! Nitan! Sa dinutayan mo! Pimanawan ti anak mo, lakay. Anya? Aping agkatawa ka. Awan na mo kiti tayo dya tao. Sigurado nagsubling tumatlaang dito balay. Awan matam mo na tayo dya paparan. Ay na, Oscar. Awan ka diti uray basitla ang apanang ipatag mo iti anak ta. Imbes amadanagan ka tapimanaw gapukan ka. Saan? Takas tapay lati bagan. Hoy! Di nakman sirmonan, ha? Ingaman kiti agpapudot iti pagkabik. Kita ang mga aramidak, ibaon nakpailaang. Di ka man sumanaw iti kasta, ha? Basit mo lang ti paparamid ko kan ka. Ha? Anyang iti pagkapanlugam. Labam dagiti badok, Rina. Mabait lang tagdi gusakpay, tatang. Labam itan. Apay ayang agap apura kayo, tatang. Agsaludsod ka pa lang. Aramidim kita, di paparamid ko kan ka. Di ta ka man lagan. Kahit kung tagin na. Ala, di mo liplipatan, timbilin ko kan ka. Ay, anyamot ni tatang. Kas kami lababaon na ni Tibalay. Anya ti pagpagam dita. Ah? Ha? Awan tatang. Di kunak. Labaak to, inton madamdaman jay badoyo. Taon mo dito'y balay, apok. Awan ka dito'y plano mga gawin. Dito'y akpay lang, lolo. Naimbag dito'y. Tanatal na ti panagbiag ko. Mga no mailiwan dagiti naganak mo ni Taan. Sa nabali tayo nawagak ni Nanang Idikalman, lolo. Ken nang tedak ka ni Manang Rina iti kwarta. Tapno aday gatang da iti masapsapul da. No kasta, talaga di mon kayat nga ituloy ti panagadalmaw. Saanan, lolo? Agtrabaho aklatan. Sika ti makamaw, apo. Naibagam ka din kininaitan ti maipapan iti amayo, Rita, anak ko. Saan pa'y nanang? Di na amo nga agmin-maintenance ni tatang. Kunakmat ngamin at umawatak iti kwarta kan ko na. Itian niya ako maaga po. Nalipatan niyo ka din ni imbaga ni tatang idi? Nga awan sirsirbi ni Nathan? Uray kasya iti amayo. Amayo lata, anak ko. Di yo kumaguraan. Awagan niyo ani Nathan, nanang. Noon niya ti maibaga na. Tano siyak. Awan kwarta maitid ko. Sa di no kumangay ti pangalaak. Kat awan mo trabaho. Kaputa sa anak kat nga rod anak katurpos ti panagadal ko. Rina. At to'y ti cellphone, nanang. Da kayon ti makisarita kininaitan. Kumusta kayon, tatang? Si kakadidaitan, Nathan ko. Uwan, tatang. Imawag kami ni Nanang nga masakit kayo. Iso nagawid aktat na sarungkaran kayo. Pakawanan na ko, ma. Kadagiti dakas anararamid ko kan kaanak ko. Adon adaras na upay kagapukan niya. Sapay na ko, ma. Tasaan pa'y ananadaw ti amin. Napakawan kayong tatang. Uwan kayam. Saan ka dia follow-up check-up yun, ha? Uwan, anak ko. Mapan kami kininanang mo na madamdama. Siya kung timang kuyog ka na kayo, tatang. Sigurado ka, anak ko. Di na ka di kagura. Saan, tatang? Awan ti rumbang apanggura ka na kayo. Tinapatag. Kit agbalbaliw kayon.
Hagiyama na, no napakawan na ko, anak ko. Agbalin ka a modelo kadagiti anak mo. Agaramid ka itinasaya at abambanag apakay ay wanda. Di mo ida pagsawan itinasakit a sarita, tapno saan ngagsakit tinakamdakan ka. Papagayam, ditan tinagipusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalag, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Isagani Bolicer. Isagsagot kata kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kata kayo amin.